Bienvenue dans notre série d'apprentissage à travers la lecture des textes kabyè. Aujourd'hui, nous nous sommes encore retrouvés pour continuer notre marche. Le texte d'aujourd'hui nous parle de deux animaux bien précis. Il s'agit de Pouha et de Kpou. Pouha et Kpou. Pouha, c'est le chien des montagnes. Pouha, le chien des montagnes. C'est bon? Pouha, le chien des montagnes. Kpou, c'est notre chère panthère. C'est bon? Donc, dans le texte, si vous entendez Kpou, nous parlons de notre chère panthère. Maintenant, si vous entendez Pouha, nous parlons de chien des montagnes. Alors, sans plus tarder, commençons le test. Bien sûr, j'espère que vous êtes prêts avec de quoi noter. Commençons. Pouha nɛ Kpou. Nyɔɔsɩ lasɩ lɩnɩ mbʋ. Pouha nɛ Kpou pakʋyɩ peyele se Ɛsɔ ɛwɛɛ yɔ paaheɣ nabʋyʋ ɖoli nɛ pɔtɔɔ. Pɔkɔm patalɩ laʋ nakʋyʋ taa lɛ, pana nam nɔɔyʋ ɛsɩba. Ɛlɛ, lɛlʋ tɩna se lɛlʋ naa. Kpou maɣzɩ kɩ-taa se kʋyɔɔdaa yɔ nam ɛnʋ ɛ-nandʋ ɛɛtalɩɣ pa-naalɛ. Kusu tamɩnɩ kɩɖɛɛ se paakpeɣ lɛ, kɩpɩsɩ kiyeki nɛ kʋtɔɔ. Pouha ñamaɣzɩ ka-taa ɖɔɖɔ mbʋ nɛ kɛɖɛɛ. Pañɩnaa pɩnɩɩ-wɛ lɛ, pakʋyɩ se pekpeŋ. Pɔñɔtɩnɩ ɖɛɛsɩ nɛ paya ɖama lɛ, poku nɩmaŋ nɛ papɩsɩ pakatɩ ɖama nam cɔlɔ. Peeye Kpou tɔm se: Taŋ, ŋnawa se nam kʋɖʋm ɛnɛ yɔ, ɛɛpɩzɩɣ ɛtalɩ-ɖʋ. Pʋwɛɛ se ɖiyelini ɖa-taa sɔsɔ. Mbʋ Pouha pɔzɩ-ɩ se: Ñanaɣ se akɩlaa? Kpou se: Paa pɩɩla ɛzɩma yɔ, makɩlɩna. Mbʋ pʋyɔɔ yɔ, palʋlɩ-m kɩyakʋ ŋgʋ Ɛsɔ labɩ ɛjaɖɛ yɔ. Ɛyɔɔdɩ mbʋ lɛ, Pouha paɣzɩ wiluu. Peeye ɛpɔzɩ-kɛ se: Ɛbɛ labɩ nɛ ŋwiliɣ? Ye nandʋ yɔɔ yɔɔ su. Mɔntɔɔ sɔnɔɔ yɔ wiɖiyi lɛ, ñaakɩlɩ nɔɔyʋ nɛ ŋtɔɔ ɖɔɖɔ. Pouha kitini kpɛlɩ se: Pɩtɛkɛ nandʋ yɔɔ mewiliɣ. Kɩyakʋ ŋgʋ Ɛsɔ labɩ ɛjaɖɛ yɔ, puwiye mantɩnɩɣ pɩ-yɔɔ sɩba. Mbʋ ŋyɔɔdaa nɛ pʋtɔ-sɩm nɛ mewiliɣ. Kpou nɩ mbʋ lɛ, kiseki yele Pouha nɛ nam se kakɩlɩ sɔsɔtʋ. Mayʋ siziŋ pana pʋcɔ kalɩyʋ Atchatʋ Hodabalo. Auteur Siziŋ Bana Pʋcɔ, vous avez la voix de Atchatʋ Hodabalo. À présent, nous allons reprendre le texte et expliquer les mots. Si vous êtes prêts, reprenons ensemble. Pouha nɛ Kpou. Nyɔɔsɩ nasɩ lɩnɩ mbʋ. Nyɔɔsɩ, c'est la faim. Nyɔɔsɩ, la faim. C'est bon? Nyɔɔsɩ, la faim. Pouha nɛ Kpou pakʋyɩ peyele se Ɛsɔ ɛwɛɛ yɔ paaheɣ nabʋyʋ ɖoli nɛ pɔtɔɔ. Ɛsɔ, c'est Dieu. Ɛsɔ, Dieu. Pouha nɛ Kpou. J'ai déjà expliqué les animaux qu'on appelle Pouha et ceux qu'on appelle Kpou. Donc, il y avait une faim qui sévissait et Pouha et Kpou sont quittés pour se promener, voir s'il plaît à Dieu, ils pourront trouver quelque chose à manger. Pɔkɔm patalɩ laʋ nakʋyʋ taa lɛ, lorsqu'ils sont arrivés dans une forêt, nam nɔɔyʋ sɩba. Une biche est morte. Nam, c'est la biche. Nam, biche. Nam nɔɔyʋ, une biche. C'est bon? Ɛsɩba est morte. Ɛlɛ lɛlʋ tɩna se lɛlʋ naa. Mais l'autre ne savait pas que l'autre a vu également. Kpou maɣzɩ kɩ-taa se. Et Kpou a pensé que kʋyɔɔdaa yɔ nam ɛnʋ ɛ-nandʋ ɛɛtalɩɣ pa-naalɛ. Que s'il parlait, la biche là, sa viande ne va pas les suffire les deux. Kusu tamɩnɩ kɩɖɛɛ se paakpeɣ lɛ. Et il s'est tu partir pour que lorsqu'ils vont rentrer après, après il va revenir. Il va revenir seul pour manger. C'est bon? Pour Pour a médité de la même manière et est parti également. Lorsqu'ils ont cherché fatigués, ils se sont promenés fatigués. Ils se sont levés qui vont rentrer. Lorsqu'ils sont proches des maisons et ils se sont séparés, ils ont pris d'autres chemins. L'autre a contourné par là, l'autre a contourné par là. Mais et ils se sont retrouvés auprès de la biche. Nam, la biche. Pays c'est là pour dire, Tang, mon ami, nasi nam kurum ene. Nasi nam kurum eneyo, etalro. Tu sais que la seule biche là ne peut pas nous suffire. Pour tata soso, il faudrait que le plus grand d'entre nous puisse emporter la biche. C'est bon? Soso, c'est le plus grand. C'est bon? Soso, tada soso, le plus grand parmi nous. Ou bien le plus grand d'entre nous. Soso, le plus grand. Voilà. Mboubou, c'est là pour demande à la biche que Nyana sa akala que tu vois que qui est plus grand. Pour c'est pour dire quelles que soient les circonstances, c'est moi qui serai le plus grand. Ou bien sûrement c'est moi qui est le plus grand. Mbobi yoyo. Parce que problème qui a Congo est On m'a mis au monde le jour que Dieu a créé le monde. Et lorsqu'il a dit ça, pour pas pour a commencé à pleurer. C'est là il demande à pour pourquoi tu pleures? Ye. Si c'est à cause de la viande, tais-toi. Nando, c'est la viande. Nando, la viande. Mondo sonoyo, wurile, nyangle noyone, ndororo. Si je mange aujourd'hui, un jour, toi aussi, tu vas dépasser quelqu'un et tu vas manger. Pour Kdeni Belese, c'est là pour lui répondre immédiatement que peut-être que Nando ce n'est pas à cause de la viande que je pleure. Ki ya Congo Pouye maintenant Le jour que Dieu a créé le monde, c'est ce jour-là, mon Benjamin est décédé. C'est à cause de ça, quand tu as parlé, ça m'a rappelé de ça et je pleure. Lorsque Pou a entendu ça en même temps, qui c'est qui est le pour Il a fui laissé pour Nenamse. Kakele sosoto que il lui dépasse. Donc quand il a entendu en même temps ce que son second pour l'a dit, que le jour que Dieu a fait le monde, c'est le jour-là, l'autre, son Benjamin est décédé, pour a fui en même temps lui laisser que sûrement c'est pour qui est le plus âgé. Ok, maintenant nous allons répondre à quelques questions pour mieux comprendre le test. C'est bon? La toute première, Mba tom boyodo tom tonetda. Mba tom boyodo tom tonetda. De qui et qui on parle dans cette histoire? Oui, ta réponse. Ta réponse. réponse. Oui. Oui, je commence à formuler. Tom tonette da. Oui, tu termines. Poyodo. Puhane. Bu. Podom. Tom tonette da. Poyodo. Puhane. Bu. Podom. C'est bon? Voilà. La deuxième question. Parlez-nous d'aller Panawe. Parlez-nous d'aller Panawe. C'est bon? Parlez-nous d'aller Panawe. Lorsqu'ils sont sortis en cours de route, ils ont vu quoi? Lorsqu'ils sont sortis en cours de route, ils ont vu quoi? Oui, ta réponse. Parlez-nous d'aller. Oui, tu termines. Pana namnoyo. Oui, tu termines. Ezeba. Parlez-nous d'aller. Pana namnoyo. Ezeba. Lorsqu'ils sont sortis en cours de route, ils ont retrouvé une biche qui est morte. C'est bon? Voilà. À présent, nous allons reprendre juste une lecture et nous allons continuer. J'espère que le test est clair maintenant. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poser. Alors, reprenons ensemble la lecture. Puhanukpo. Nyɔsena Puhanukpo. Pɔkɔ Ɛsɔ wɛyɔ bahe nabu toline pɔtɔ. Pɔkɔ mbatale law na kwe daale pana nam noyo ɛseba. Ɛlɛ lele tena se lele na. Kpou maze kedase kwe dayo na menu enando e talo panale. Kusutami ne kerese pa kpele. Kebise kiye ne koto. Puha nyama kada mbudurone kere. Panyina apani wele. Pɔkuyise pegbeng. Pɔnyɔtene tesile. Pɔnyɔtene tesine payɛra maalɛ. Pokunu mangne pasisi bakatira ma nam jɔlɔ. Peye kpou tɔmse. Tang. Nase nam koromene yo. Ebese etal ro. Puese di nrada soso. Mbu pu ha bozo ise. Nyana se akila. Kpose. Pa bele izmayo mankelena. Mbubi yoyo. Polulem kiyakungu ezolabe ejareyo. Eyodo mbule pu ha pazi wilu. Peye ebozo kese. Ebelabene nwili ye nandu yo su. Mondo sono yo. Udile. Nyakele noyne ndodro. Pu ha kidene kpelese. Puteke nandu yo miwili. Kiyakungu esolabe ejareyo. Puye mantenu piyaseba. Mbu yoda ne putosem ne miwili bu ne mbule. Kise kiyele pu ha ne namse. Kakle sosoto. Mayo. Sizing banane bucho. Merci beaucoup pour votre écoute.